Ech begréissen iech zréck zu enger weider Episode vun Splatoon 2, dem Story Mode. Jo, et gëtt haut erëm en Update. Bei den Arenen deet sech eppes Neies. Sensationell, d'Hümmlerkuppel ass erëm do. Betounung op erëm. Recycling Deluxe, Crème de la Crème ass endlech erëm do. An et gëtt nach e Splatling Deko, och erëm e Recycle. Mat der Blubberwerferwaffe Fäegkeet, also déi Spezialfäegkeet, weess Bescheed, ne? Mir gesinn also erëm, Splatoon 2 ass dat bescht Spill ever, well Dir hutt elo gesinn, do ass se nach eng Kéier, d'Dummlerkuppel, ne? Ech perséinlech fannen, et ass eng gutt, eng ganz gutt Arena, oder eng Map, wéi s de wëlls och ëmmer nennen, eng Stage, Dir kënnt entscheeden, wéi Der et nennt, mee et ass awer en neit Spill, Nintendo. Wisou? Wisou deet Der mir dat un? Wisou? Bon, mir gi elo mol kucken, wéi dann im Story-Mode hei iwwerhaapt nach ausgesäit. Bon, déi 10 Kätt, déi mer endlech fäerdeg ginn, jo, déi gëtt, déi stellt och erëm an, dat ass ok, spillt och kee méi hautzedaags. Mir si schonn November, mengen ech, wou deen hei Pal erauskënnt an, ah mäi Gott, dat Spill. Wësst der Kanner, ech si frou wann ech de Storybonus duerch hunn. Voilà, kuck ech hu mech och hei net preparéiert op de Let's Play. Ech sinn hei a menger Casual, Casual Unzug. Mir sinn nach ëmmer, mir si schonn awer Level 21, ne, also mir spillen d'Spill, mee zimlech alleng. Sniff sniff, sou ass dat hei bäi Team Luxusbuerg. Also, mir sinn elo erëm am Storymodus hei ukomm. Mir waarde bis déi schéi Loading Screens eriwwer sinn. Mir kucken, Maps, mir kucken, mir kucken d'Übersicht. Dir gesitt also, alles ass do duerchgespillt gewiescht. A mir gi lo haut de Level 23 probéieren. Ups, mir musse mol erëm üben, wéi dat scho méi geet. Level 23, nämlech eng Rees duerch d'Oktogalaxie. Yay! Wuertwiertlech auf in die Galaxie. Ech si gespaant, wat dat do lo haut soll ginn. Ech hoffen mer vill vun der leschter Welt nach hei an mir gesinn hei och eng Virgaf vum Arti an dat do gesäit interessant aus. Ech géif soen, oh Gott, oh Gott. Ok, déi Fro ass da beäntwert, wat geschitt wann s de do. Sou, elo probéiere mer awer eppes for the Trulls, wa mer elo eis do. Okay, dat, dat geet. Okay, gutt. Dat wollt ech nach mol erausfannen. Et war zwar elo net geplangt, mee bon, GG. Souvill dozou. Also wann der dat do net hikritt, hutt der elo gesi wéi der dat maacht, fir erëm zrëck op déi Level ze kommen. Net vill ze vill Zäit ze verschwenden. Oh. Jo, den Heldendoppler muss mer haut nach eng Kéier huelen, fir erëm Daten ze sammelen. Also dir wäert elo, d'Let's Plays wäert elo esou oflafen. Ech wäert elo nach eng Kéier zweemaneen simultan ophuelen an dann sinn ech erëm puer Wochen am Gaang fir, do war näischt, fir eben alles ze spillen, also 10 mol ze spillen. What the fuck war dat dote lo? Ähm, fir eben alles eng Kéier ofgespillt ze hunn. An do ass och eppes Interessantes ze soen, nämlech, wéi soll ech dann do eropkommen? What? Ah, okay, ech weess, wéi et elo geet. Ähm, do wollt ech nach eppes zielen. Okay, ech muss während dem... Blabéiere mer eis scho am Ufank. Äh... Wat ass dat do, wann ech gelift? Voilà, dat hu mer hikrutt. Oh mein Gott, please. Ähm, ass hei lo näischt méi verstoppt? Ähm, fir... Dat huet mech komplett aus dem Konzept elo bruecht. Voilà, dat wollt ech nach soen. Wa mer 10 mol alles duerchgespillt... What the fuck? Dee, dee Level erëm, gell? Ah, wat zum Däiwel gëtt dat dote lo scho rëm? Oh mäi Gott. Bon, mir kucken eis dat do lo mol nach alles un. Okay. Wat de Sënn lo dovun? Mir ginn mol awer dat do nach e bëssen méi am Detail kucken. Ähm, wann een all Level 10 mol duerchgespillt huet mat deesen 10 hellege Waffen, Ech hoffen mol einfach net. So, sollen dat vielleicht net machen. Oh Gott. Ähm, wa mer, sou, lo kann ech eng Kéier kuerz pauséieren, wa mer wierklech 10 mol de ganze Quatsch duerchgespillt hunn, all fucking Level, dat ass jo sou eng grandios Sensatioun, dann kriss du vum Arti folgend, du kriss e Coupon, sief et ebe fir Money ze kréien oder fir XP ze sammelen. Also et rentéiert sech scho wierklech, mee et rentéiert sech absolut net fir iech dat 10 mol och ze weisen op mengem Youtube Channel. Wat zum Déiwel ass dat heite rëm, gell? Also soe mer esou, ech si baff vum Ganze rëm, mee dat do ass erëm déi. Oh shit. Okay, war dat elo alles? Ech hoffen. Oh Gott. Ne weh, da war lo näischt, du eng Schriftrolle, gell, da ginn ech kräischen, do komme mer guer net hin. Oh, wat zum Däiwel gëtt dat do alles? Dat ass gutt gemaach, esou ëmmer Step by Step kleng Challenges. A wat muss ech elo hei man? Ah, wahrscheinlech do mol e bësse spillen, ne? Ja, zack. Okay. Gutt. Ganz schéin interessant. Bleiwen ech lo hei drun, ja. Oh, oh Gott, oh wow. This is really nice. Dat ass gutt gemaach. Also dir mierkt, Nintendo huet hikrut fir eng Welt zimmlech geil ze maachen, nenn ech mol einfach scho sou. An de Rescht hu se recycelt. An ech denke ganz, de ganze Let's Play wäert positiv nach ausfale fir mech, wëll einfach déi lescht Welt esou vill gutt Usätz huet. Mee natierlech, et ass keng Excuse fir esou e ganzt Spill wech ze. Oh Gott, ech ginn hei Game Over. Ech ginn nach hei Game Over, gell. Dat do geet ze séier do hannen, gell. Bon, mir probéieren et nach eng Kéier. Okay. Mir ginn net Game Over, well mer eis nach den Aarsch gerett hunn. Jesus Christ, wat gëtt dat do elo? Ech hunn iergendwéi esou Schiss virun der Schriftrolle, gell? Ah Gott. Déi do hu mer scho verkackt. Do komme mer och net méi zréck, ne? Déi ass sauer. Ass do iergendwéi... Holy shit. Okay. Guck mal nach vielleicht Schriftrolle ze fannen. Do machen wir net mat. Gëtt mir ëmmer sou dronke bei dem wat do hanne kéint vläit sinn. Wou zum Däiwel... Oh, hallo. So, ewech mat där. Bon, mir ginn eis dat elo mol ukucken. Lalalala. Hei kéint se jo vläit sinn. Ja, do ass se och. Lull. Da ass erofgefall. Okay. Also déi hu mer de Fësch kritt der nogehaang. Ausser ech ginn a Game Over. Mee déi, dee, dee Fësch ass gutt. Geet dat, dat do geet, Tatsaach. Wow, dat war e bëssen elo enttäuschend. Hunn ech elo den Checkpoint nach krut? Jo. Hm, dat war net sou gutt. Wie kënnst... What the fuck ass dat do da lo scho rëm? Sprangen. Okay. Okay, dat do geet. So, wann ich gift das noch, das noch, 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 noch das Ziel. So. Ich wollte vielleicht die Këscht huelen für Safety. Okay, bësse Mario Kart hei. Mhm. Geile Levels, holy shit! Bon, mir hunn en da gepackt, mir hunn d'Schriftrolle krut an de Gold, äh, de Goldfësch, den, de klenge Fischi, dir hutt e gesinn, ech wäert en drunhänken, wann ech e packen. A lo gëtt nach d'Schriftrolle. Holy shit, dee Schluss ass gutt. Hutt der iech scho mol geduecht, Mann, mäi Verstopp gesäit jo ganz schlecht aus. Huelt iech e bësse Glitzerstoff a Klebeband, wéi sees de dat op Lëtzebuergesch? Pritt, Scotch, a maacht iech är eegen Deko. Gesäit gutt aus a mécht och nach gutt Laun. Probéiert et mol aus a bleift sprëtzeg. Also et soll sech verstoppen, et soll ee bëssen alles oppimpen, dat heescht e bëssen eng Referenz, et soll een och e gewësse Stil hunn. Ech denken, dat hu mer hei och um Youtube Channel bëssen haut erëm gehat. Dat do hat mer lescht Kéier. Also, ech gi lo eng Kéier zréck deen een. Ech haut seet mer Merci vu ganzem Häerzen ëmmer fair. An ech mengen, dat ass e gudden Ofschloss. Meng Stëmm ass elo fort. Dir kritt lo eng Kéier nogehaang, wéi ech dann dee Fichier fannen, respektiv mir hunn e scho gesinn. Mee et geet just nach drëms, dat nach eng Kéier Kréien also nächste Kéier nach d'Preuve maachen, wann uewe keng 4 steet bäi de Fësch, dann huet en en net krut, dann huet en iech ugelunn an en huet Diffamatioun hei bedriwwen. Grousse Merci erëm fir är Gedold fir matzekucken a bis nächste Bad. Allez, maat gutt, ciao ciao.